Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Nyoe dalam bahasa Inggréh lé. Statement by Teungku Hasan di Tiro, President of Aceh. Haba peunyata nibak Teungku Hasan di Tiro, Presiden nibak Negara Aceh. In a historical perspective. And the world will about going to know the big difference between Java and Aceh. Dalam pandangan sejarah, Belanda dan dunia akan jiteupeue na bida antara Jawa dan Aceh. In the debates, on the debates on Aceh in the Dutch Parliament on November 5 and 6, 1967, a member, Eisenberg, MP, pointed out Dalam that, ya, bukan. Dalam debat peukara Aceh di Parlimen Belanda, bak uroe buleuen 5 sampoe 6 November 1907, sidroe anggota parlimen nyan, Eisenman, ka geupeugah lagée nyoe. Aceh could not be compared with Java. Aceh hana jeuet tabandeng deungon Jawa. In Java and in any other island, if you had killed the sultan or the king, then everyone would surrender and the war would be over. Di Jawa dan di pulo-pulo laén, meunyoe geutanyoe ka lheueh tapoh sultan atawa raja nibak bagian pulo nyan, maka bandum ureuëng akan geumeunyeurah dan prang nyoe akan tamat. But it was not so in Aceh. Tapi hai nyoe kon lagée nyan di Aceh. Because the Acehnese had got a history and tradition as an independent nation. Karena bansa Aceh na saboh seujarah dan tradisi sibagoe saboh bansa nyang meurdehka. Even if the sultan or the king of the day of was killed, the Acehnese state could still survive. Bah pih sultan atau raja bak watée nyan, bak uroe nyan ka jipoh maté, teutapi neugara Aceh keumah udeb. Uroe nyoe, geutanyoe bansa Aceh nyang na di luwa nanggroe, ka lheueh takalon, tadeungoe dan tapeurasa peue nyang teungoh teujadi ateueh bansa teuh di nanggroe. Aneuëk-aneuëk geutanyoe ramé nyang ka yatim dan hana meupakaian pih, ka habéh rhot ie mata nibak inong balée nyang meutamah ramé cit. Geuliong paleuet dan geumeudoá bak Po teu Allah dan geulakée beunantu nibak geutanyoe. Dalam muafakat nyoe, droeneuh nyang bagoe-bagoe, nyang na iéleumé dan peundidikan nyang lambong, keumah neupupui dan peukureueng keureubeuen peundeuritaan nyang ka treb that geurasa.